Ҫуракие кӑҫал вӑхӑтра вӗҫлеме май килӗ-и? Фермер шкулӗ программӑна лекес тесен мӗн тумалла? Сӑвакан ӗне тытакансене паракан субсидин усси пур-ши? Ку тата ытти ҫивӗч ыйтӑва ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов агросехет вӑхӑтӗнче тӳрӗ эфирта хуравларӗ. Тӗрлӗ районта пурӑнакансем хутшӑнчӗҫ унта. Хальхинче Сергей Артамонов тӳрӗ линие Шупашкартан йӑлана кӗнӗ ирхи 6:30-ра тухрӗ. Чӑн малтанах пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки сӑмах пуҫарчӗҫ тӗл пулура. Гидрометеоцентр пӗлтернӗ тӑрӑх ҫитес вӑхӑтра пирӗн республикӑра ҫумӑр ҫумӗ, сывлӑш температури вара 25-30 градуспа танлашӗ. Ҫавӑнпа та сыхӑ пулмалла. Кӑҫал Чӑваш Енре хирсенче 5000 гектар ҫинче пушар тухнӑ. Асӑрханулӑх пирки мансан пысӑк инкек пулма пултарать. Ҫуракие кӑҫал ытти ҫулхисемпе танлаштарсан хуҫалӑхсем каярах тухрӗҫ пулин те пӑшӑрханма сӑлтав ҫук. Палӑртнин 60 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫитес эрнере ҫурхи ӗҫсене вӗҫлеме палӑртнӑ. Ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансене хумхантаракан тепӗр ҫивӗч ыйту – пушӑ уйсенче, юханшывсем, ҫулсем хӗррипе ӳсекен наркӑмӑшлӑ пултӑран. Паян республикӑра 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкне юрӑхсӑра кӑларать вӑл. Халиччен ӑна алӑ вӗҫҫӗн кӑкланӑ, малашне вара хими хутӑшӗсемпе тӗп тума пуҫлӗҫ. Ку тӗллевпе пуҫласа кӑҫал 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Нумаях пулмасть пирӗн республикӑра фермер шкулӗ вӗренӳ проекчӗпе килӗшӳллӗн 27 ҫын сертификат илнӗ. Унта хутшӑнас текенсем малалла та документсем тӑратма пултараҫҫӗ. Конкурс витӗр тухакансем сыр пӗҫерес, ҫырла туса илес тата теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерес енӗпе пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Солнечный микрорайонта пурӑнакансене, вӑл шутра нумай ачаллӑ ҫемьесене, кил-ҫурт ҫавӑрма уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче канализаци, ҫутӑ, шыв тата газ пӑрӑхӗсем ҫукки пӑшӑрхантарать. Сергей Артамонов кирлӗ документсене хатӗрлесе ҫитерсен ыйтӑва татса парасса шантарчӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре пурӑнакансене сӑвакан ӗне тытнӑшӑн патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерчӗҫ. Пӗр ӗнешӗн 2300 тенкӗ, иккӗшӗн кашнин пуҫне 3300, виҫӗ ытларах пуҫ пулсан кашниншӗн 4300 тенкӗ илме пултарчӗҫ. Асӑннӑ программӑн усси пурах терӗ Сергей Артамонов. Темиҫе ҫула яхӑн ӗне тытакансен шучӗ ҫулсерен 3-4 процент чакса пынӑ пулсан, пӗлтӗр лару-тӑру ку енӗпе улшӑнманнипе пӗрех. Ҫулталӑкне пӗрре паракан пулӑшӑва кӑҫал та сыхласа хӑварма палӑртнӑ. Агросехет вӑхӑтӗнче ыйтусем чылай пулчӗҫ. Вӗсем ытларах агропромышленность комплексне тата ялсене аталантарассипе, ҫӗр ӗҫченне патшалӑх енчен пулӑшу парассине пырса тиврӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.